A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma qala al-musannifu wa syarihuna rahimahumullahu ta'ala wa naf'ana bihim wa bi'ulumihim fi daraini amin ya rabbal alamin. Wa sannu mashu a'lahu as-satiru limasjir rijli wa asfalahu khututan bi ayyadhi'a yaddahul yusra tahtal aqbi wal yumna 'ala dhahril asabi'i thumma yamurra yumna ila saqihi wal yusra ila atrafil asabi'i min tahti mufarrijan baina asabi'i yadayhi wala yusannu isti'abuhu bil mashi wa yukrahu tikraruhu wa kadza al ghaslul khuffi wa qila la yujzi'u walau wada'a yadahu mubtalatan alaihi walam yamurraha aw qatara alaihi ajza'ahu wa qila la wa yujzi'u bi harqatin wa ghairiha ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu, dan disunatkan orang, mashu a'lahu, akan sapu setinggi-tingginya sepatu. Makna setinggi-tinggi sepatu, as-satiri lil masjir rijli, yang menutup ianya setinggi-tinggi, lil masjir rijli, bagi tulang kaki. Wa asfalihi, dan akan sebawah-bawahnya sepatu. Asfali rekan dailih. Dan disunatkan akan sapu sebawah-bawahnya sepatu, khututan, hal keadaan bergaris. Kiban surah bi ayyad'a yadahul yusra, dengan bahawa meletakkan ianya seorang akan tangannya seorang yang kiri, tahtal aqbi, di bawah tumit, wal yumna, dan meletakkan ia seorang akan tangannya yang kanan, ala dhahri asabi'i, di atas zahir anak jari kaki. Summa yamurra, kemudian mempelalu ia seorang akan yang kanan, ila saqihi, kepada betisnya seseorang. Wal yusra, dan melalu ianya seorang akan yang kiri, ila atrafil asabi'i, kepada ujung-ujung anak jari, min tahti, daripada bawah, farijan, hal keadaannya seseorang yang mempelalu itu yang membuka, baina asabi'i yadaihi, di antara anak-anak jari dua tangannya seseorang. Jadi dilihat selesai mengenai tentang syarat-syarat sapu sepatu, iaitu sepatu apakah yang diperbolehkan untuk sapu. Maka hino bak sapu sepatu juga na kesunahan, sebagaimana bak basuh dua kaki. Yang menjadi fardu adalah meratakan air pada tempat fardu
iaitu sampai batas dua mata kaki. Menyobak surah basuh kaki. Menyobak surah sapu sepatu sebagai gantor daripada basuh kaki. Nyo juga na kesunahan. Toh kesunahan gepegah ino gesunahkan untuk sapu setinggi-tinggi sepatu, iaitu yang menutupi bagi tulang kaki. Sepatu yang reatih, setinggi-tinggi sepatu yang menutupi bagi tulang kaki. Toh tulang kaki. Tulang kaki ke nyo atas, nyo kaki. Nyo kena tulang kaki yang ke? Ha? Apa? Dahir. Dahir kaki. Berarti hino kepegah sepatu rapihak hati. Yang tup tulang kaki. Nyo sunat untuk sapu. Kemudian menancik kesunatkan sapu sebawah sepatu rayup. Kototan hal keadaan bergaris. Tiban surah tunggu. Benar kesunatkan sapu setinggi-tinggi dan sapu sebawah-bawah hal keadaan bergaris. Tiban surah. Dengan bahawa dipeduk oleh orang yang berwuduk benar ketika disapu sepatu, dipeduk jaro yang kiri. Jaro yang kiri. Dipeduk jaro yang kiri di bawah tumit. Berarti mestinya sepatu. Berarti jaro yang kiri dipeduk di bawah tumit. Dah tumit. Kenua. Kenua. Berarti peduk dekat. Kan? Kemudian wal yumna dipeduk jaro yang kanan di atas rung asabi'. Di atas zahir anak kaki. Jarawi yang dipeduk ayat sepatu. Benar ayat tumet. Benar. Kemudian jarawi bak asabi'. Di atas zahir asabi'. Kah? Kemudian mempelalu yang kanan kepada betis, yang kanan menopat. Bak zahir asabi' kaki, ia pelalu kepada apa. Dan melalu tangan yang kiri kepada ujung-ujung asabi'. Jadi menyonyo sepatu. Tinyo kenua. Ci jarawi meno gi peduk. Jarawi meno, nyo kan? Jadi jarawi giu pelalu bati buno giu puek ke bak betis. Sedangkan yang kiri giu pelalu kepada ujung-ujung asabi' minta hati daripada bawah. Hal keadaan membuka. Jadi nyo sampai pujaring. Bek meno renggam berarti pujaring di antara asabi'. Yang menantara untuk sapu atas dan sapu bawah. Nama ka. Wala yusannu isti'abuhu bil masihi, dan tidak disunatkan akan memperumum sepatu dengan sapu. Dan tidak disunatkan akan memperumum sepatu dengan sapu. Jadi hana sunnah untuk tayak umum sapu. Ya sapu mana-mana sepatu nyo hana sunnah. Ya purata mendum buta sapu nyo hana sunnah. Wa yukrahu tikraruhu, dan dimakruhkan akan mengulang-ulangnya sapu. Ulang-ulang sapu makruh. Hal benar tak purata dengan cara ulang-ulang. Berhabis kena mana-mana. Hukumnya makruh. Wa kadza qasul khufi, dan sedemikian lagi basuh sepatu yang makruh. Kau kan? Makruh. Apa? Menyatakan wa kadzanya ba yukrah. Dimakruhkan akan sapu, akan basuh sepatu. Berarti sepatu guru sapu, baik tak arah. Hanya makruh dah. Kah? Wa qila la yujzi'u, menyokunki hana mumada sapu sepatu. Basuh.
Yakunki la yuzi'u hana mumada, ianya basuh sepatu. Dia punya pendapat sebahagian ulama nyo tak arah sepatu kan tersapu hana mumada. Hana mumada. Walau wada'a yadahu, dan jikalau meletakkan akan tangannya seseorang al-mubtalah, yang basah, yang dibasahi akan ia tangan, alaihi, di atasnya sepatu, walam yamurraha, dan tidak melalu ianya seseorang akan tangan yang basah, au qatara alaih, ataupun meneteskan ianya seseorang alaihi, di atasnya sepatu, ajza'ahu, niscaya mumada ia seorang akannya sapu. Niscaya mumada ia seorang akannya sapu. Kiban Damir, nada balik. Ajza'ahu, niscaya mumada, niscaya mumada ianya perbuatan akannya seseorang. Jadi buatnya kamu mada. Kiban mada. Seandainya sidra urang di peduk jara yang basah di atas sepatu, dah hanai lalu. Hanai lah di peduk mentang. Hana digosok-gosok di peduk mentang. Ataupun diteteskan, dicok ditet. Jara yang basah benar di atas sepatu. Dan keberah kamu mada untuk sapu. Berarti sidra orang yang perbuat lagaian, so kaum mada untuk sapu. Ya. Waqila, dan dikatakan orang la hana mada, menekunki hana mada. Wa yujzi'u bi hirqatin wa ghairiha, dan mumada ianya sapu bihir katin wa ghairiha, dengan secari kain dan selainnya secari kain. Bikhirka kain. Likat betul. Kau betul. Betul. Khirkah secari kain. Dan mumada yang sapu dengan secari kain dan selainnya secari kain. Jadi waktu kita sapu sepatu, hanya sapu menjara wah. Tak pakai ijah. Mada dan selainnya. Yang penting benar betul tersapu. Ini lagi lahir juga. Wa yakfil musammal mashi yuhazi fardhi, dan memadalah oleh musamma sapu, oleh yang dinamakan sapu, dan memadalah oleh yang dinamakan sapu, yuhadil fardhi, hal keadaan bertentangan ia akan fardu. Yuhadi pun PA pun masdar. PA ya. Dan memadalah oleh musamma sapu yang bertentangan ianya sapu akan fardu. Ya, yang bertentangan ianya sapu akan fardu. Daripada demam bertentangan fardu, min zahiril kufi, daripada zahir sepatu, duna batinihi, kutiadaan batinnya sepatu, dalamnya sepatu, al-mulaqi lil basyarah, yang bertemu ianya batin sepatu, lil basyarah, bagi kulit, fala yakfi, maka tidak memada ianya musamma sapu, kama qalahu fi syarhil muhazzab ittifaqan, sebagaimana barang yang telah berkata ianya Imam Nawawi akannya barang dalam syarah muhadzab ittifaqan, hakadaan ittifaq pendapat. Jadi kagak kira tungku kepada nama sapu, kagak kun dengan tengok orang yang sapu yang bertentangan dengan fardu.
semata-mata berarti tersapu kita yang bertentangan dengan fardu, yang sejajar dengan fardu, nyan kira-kira musamma sapu. Daripada teman yang sejajar dengan fardu, sapu yang sejajar dengan fardu daripada luar sepatu. Jadi tersapu luar sepatu yang setentang dengan fardu yang kau madah. Atau bak dua kaki tekan tempat fardu toh. Kita akan dekat tempat fardu yang wajib. Lepas tu dikau tu. Kan? Jadi semata-mata tersapu lahir sepatu yang setentang dengan fardu yang kau madah untuk sapu. Hana umada tak sapu batin sepatu, yang mana batinnya adalah yang lengket dengan kulit. Rat dalam dia sapu. Yang mana rat dalam sepatunya ini melengket dengan kulit. Nyah hana umada sapu rat dalam. Jadi mereka akan sapu sepatunya, sapu rat luar, akan sapu rat dalam sepatu, sapu rat luar sepatu. Maka hana umada ke pegah mio tak sapu dalam sepatu yang bersentuhan dengan kulit. Hana mada. Lagaian yang kena pegah oleh Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab, yang mana pendapatnya ittifaq. Anasu jurmu. Payah kalen munyo terkedi mandua patut kalau berhali ke munyo mandua patut nyo hanau mada kita sapur ategah. Oh munyo seandainya berarti hana patut mandua putar cik patut betul. Yang patut atayatu, yang yub hana patut, maka saya sapu dia atayatu. Ambillah kedai huyub kita mau. Beg tak culok jarau dalam sepatu. Ya, beg tak culok jarau dalam sepatu. Ya. Kah. Illa asfala rijli wa akbaha, kecuali sebawah-bawah kaki. Kecuali sebawah-bawah kaki dan tumitnya. Dan tumitnya kaki, punya tumit lain mah. Tumit kaki. Dan memadalah oleh musamma sapu yang bertentangan, ianya musamma sapu akan fardu. Kecuali sebawah-bawah kaki dan tumitnya kaki, fala yakfi, maka tidak umada ianya musamma sapu alal mazhab, berdasarkan di atas pendapat mazhab. Jadi kasah kitanya tersapu sepatu yang tersapunya adalah yang sejajar dengan fardu. Kecuali tak sapu yang sebawah-bawah kaki dan tumit. Dan mentang sapu sebawah-bawah kaki dan tumit kaki. Dan mentang hanya ke kaki sapu, maksudnya sepatu. Ya kan? Nya hana madah berdasarkan data pendapat mazhab. Apakah hana madah? Ya annahu, karena bahwasanya hal wasaan lam yarid ikhtisar, tidak datanglah oleh menyimpan ataupun memperkhususkan ala zalik di atas demikian sapu yang sebawah-bawah kaki dan tumit. Sebagaimana barang waradat ikhtisar, telah datanglah meringkas ala a'la di atas yang setinggi-tinggi. Fayakhtasiru, maka meringkas yang serang di atas yang setinggi-tinggi, wukufan, karena berpegang ala mahalli rusah, di atas tempat rusah. Menurut pendapat mazhab, tersapu sebawah-bawah kaki dan tumit nyo hanau madah. Bahkan hanau madah karena hana datang hadis untuk ikhtisar datu sepatu yang bawah, kaki yang bawah, tumit dan tumitnya kaki nyo hana datang ikhtisar. Sebagaimana na datang ikhtisar na hadis yang mengatakan dia sapu datu mentang.
Maka Sirajul Urin mengkhususkan iaitu menyapu di atas setinggi-tinggi karena gedang genyan di atas maha rusak. Jadi menyatakan dia sapu di atas mentang je. Kamu ada untuk sama sapu. Bahkan karena nak datang ikhtisar di atas yang setinggi-tinggi. Tapi punya sapu yang sebawah-bawah kaki nyo hana umada. Nya mazhab. Ya kan? Mazhab. Kalau laukun. Wa qaulu sani dan bermula pendapat yang kedua. Wahwa dan bermula dianya pendapat yang kedua itu mukharraj. Tarikh mukharraj dia apa? No qaulu mukharraj. Dan bermula pendapat yang kedua, wahwa dan bermula dianya pendapat yang kedua itu yang ditakhridkan akan ianya pendapat. Itu yakfi mumada ianya sapu yang sebawah-bawah kaki dan tumit. Pakan mumada. Qiyasan ala a'la karena qiyas datu yang pertama. Datu yang seatas-atas pun yang pertama. Ini simak. Karena qiyas datu yang seatas-atas. Wa qata'a ba'dhum dan berkata oleh sebahagian yang pertama dengan yang sebahagian para ulama dengan yang pertama. Wa ba'dhum dan berkata oleh sebahagian mereka itu ulama bisani dengan yang kedua. Wal akbu dan bermula akbun tekun akbun ni pak kumana akbun muakhirul qadami belakang kaki. Arti kenua, punya bahasa Aceh kenua. Punya kenua, punya bahasa belah hadis kenua. Kajak kenua. Ka kan? Di banyak bahasa kaya ka. Jadi tunggu menurut pendapat mazhab untuk tersapu yang sebawah-bawah kaki dan kenua nyo hana mada. Hana mada. Punya pendapat yang kedua mumada tapi pendapatnya mukharraj. Qaulun mukharraj. Dan pendapat yang kedua mumada ke pegah. Qaulun mukharraj. Pak kita khred ganyan qiyas bak setinggi-tinggi. Sebagaimana Nawarid membasuh yang menyapu yang setinggi-tinggi yang mumadan kerana dong ingat adalah maharusah maka mumadacid menurut qaulun mukharrajnya adalah bak sapu sebawah bawah. Teman sebagian para ulama berkata dengan pendapat yang pertama yang sampai dengan mazhab hana mada. Hana mada. Sebagian para ulama berkata dengan yang kedua. Berarti mumadah. Mandua nak kata para ulama. Mandua nak kata para ulama. Kiban mazhabnya ku Ahmad Fuadi. Ahmad Syahrul Fuadi. Oh hana Ahmad Syahrul Fuadi. Kiban man gekun dengan mazhab Imam Syafi'i. Pendapat Imam Syafi'i yang kuat. Mazhab yang diibarat oleh Imam Nawawi dalam Minhaj itu apa? Hana tinggal le. Lap ngat tinggal. Nampak lem hana le. Kiban Abudin. Merah harap mananya Abudin. Merah Morona. Kiban Abudin. Oh. Kiban tungku di Sawang. Tungku Imam Al-Faruqi dari Sawang. Kiban.
Tunku Martunis. Iban. Hai nak kai kalang ada ke? Tiga yang ku dah ni. Tiga. Kita ya ke mazhab. Kon mazhab. Mazhab. Terjadi khilafiyah. Dah terjadi khilafiyah. Kedua, pendapat yang kuat mazhabnya. Mazhab adalah pendapat yang kuat. Terus terjadi khilafiyah di antara sahabat pada menghikayah pendapat imam atau pendapat sahabat yang telah terdahulu. Sebalik pendapat mazhab itu pendapat yang lemah, yang tidak boleh beramal dengannya. Bagiannya khilafiyah mazhab. Jadi mazhabnya pendapat yang kuat di antara khilafiyah sahabat imam. Dari yang buah dekat. Pak buah berlapik ha? Faedah mazhab. Baca mudah berlapik ya. Faedah mazhab. Faedah mazhab. Kalau bab mukadimah dulu. Yan, hai tungku. Wa haisu aqulu al-madhhab. Pada tempat sekira-kira aku katakan Imam Nawawi al-madhhab. Faminat tariqaini awit turuq. Maka tahukanlah dia itu merupakan daripada dua buah tarik ataupun beberapa tarik. Kalian siapa? Putra cuman tariknya jalan nak tanya. Ya, jalan. Putra cuman jalan di turuk. Makna turuk adalah ikhtilaf para sahabat, berbeza para sahabat dalam menghikayah mazhab. Dalam menghikayah mazhab. Ya, pemazhab. Pemazhab. Mazhab Imam Syafi'i. Contoh. Lagi contoh hikayah dari sebagian para ulama sebuah masalah. Dumna hikayah dua buah pendapat. Ataupun hikayah oleh para ulama, sebagian para ulama sebuah masalah dua buah pendapat wajah. Ini dua buah pendapat qaulan. Risau wajah bagi man taqaddama, bagi sahabat yang terdahulu. Makanya mazhabnya nak terjadi ba qaulan, nak terjadi ba wajhan. Mazhab adalah daripada dua buah tarik ataupun lele tarik. Tariknya ada kala ikhtilaf sahabat dalam hikayah qaulan, dua buah pendapat imam. Ada kala ikhtilaf para sahabat dalam menghikayah dua buah pendapat sahabat yang lebih awal. Dan dikata oleh sebahagian para ulama dengan salah satu daripada dua buah qaulan ataupun dua buah wajhan. Ya, kalian kemudian pendapat yang rajih diibarat oleh Imam Nawawi dengan mazhab. Makanya yang sampel ikut al-mazhab yang adalah pendapat yang kuat. Nilai ya. Ilai. Itu nak istidrak tu. Yang ilai. Yang rajih itulah yang diibarat oleh Imam Nawawi dengan mazhab. Mempane mengecok pendapat yang rajihnya, sampai dengan rajih ada kala daripada tarik kata ataupun daripada tarik yang muafiq bagi tarik kata, daripada tarik khilaf ataupun daripada tarik yang mukhalif bagi tarik kata. Cakalan tino. Tino yang pertama gesempel dengan mazhab adalah hana umada sapu yang sebawah-bawah. Kalian gu kata nak kalau mukharat. Menyo kalau mukharat nyan adalah menentang dengan nas imam kan? Jikalau kalau mukharat. Jikalau tekun kalau mukharat
Ikut le. Haisu aqulun nas, nyan adalah nas Imam Syafi'i. Kemudian adalah di sana itu mukabilnya. Mukabilnya lawan daripada nas adalah wajhun dhaif. Wajah yang lemah. Karena punya nas Imam punya hanapat tentang. Tapi na wajah. Nah pendapat sahabat. Berarti pendapat sahabat pernah dengan wajhun dhaif. Lemah tak sahabat pendapatnya. Dan ataupun kalau mukharat. Kalau wajah dhaif. Tapi kalau mukharat. Kalah. Kalau mukharat. Sama dengan tunggu, betul bunuh. Watagi ibarat dengan mazhab ada kala ikhtilaf ashab pada menghikayah dua buah kaulan. Nak tengok? Ataupun menghikayah dua buah wajahan. Berarti menandakan di sini menurut berarti prediksi terkalian ibarat adalah terjadi mazhab pada ikhtilaf sahabat pada menghikayah kaulan. Pada menghikayah kaulan. Ya, pada mereka kaulan. Sehingga pendapat yang kedua adalah qaulul mukharraj. Qaulul mukharraj adalah lawan daripada nas. Sama dengan nanas imam. Nanas imam. Sehingga punya terkadang secara lahir pendapat gua qaulul mukharraj kau pegang. Terkadang punya qaulul mukharraj yang mazhab adalah nas imam. Kau yang mana lahir? Jadi undang-undang mazhab kalau kau pegang sedikit. Jadi sebagian para ulama berkata dengan salah satu riwayat, nyaman dua lah kata. Kata oleh sebagian dengan yang pertama. Kata oleh sebagian lain dengan yang kedua. Yang kedua. Madua lah tarik kata. Madua yang tarik kata. Ini adalah kalian tikiban komentar Imam Nawawi. Nya mazhab likatnya galam-galam dia galam final. Qultu. Aku kata. Aku kata. Harfuhu ka'asfalihi. Bermula pinggirnya sepatu itu sama seperti bawahnya sepatu. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Pak sama. Fi annahu pada bahawa sesungguhnya pinggir la yakfil ikhtisar. Itu tidak memadalah menyimpan alaihi di atasnya pinggir, meringkas alaihi di atasnya pinggir. Bahkan liqurbihi minhu karena hampirnya pinggir minhu daripada bawah. Karena hampirnya pinggir minhu daripada bawah. Keadaan. Ini baru kedua. Jadi yang stempel dengan mazhab kalau kan nyan katinte pendapat yang kuat sebagaimana yang kena pegang oleh Imam Nawawi pat mentang berarti pendapat yang kuat adalah yang ibarat dengan mazhab. Kemudian pendapat yang kedua, kaulan yang kedua. Qaulun mukharrat. Betul qaulun mukharrat ikut. Gimana qaulun mukharrat? Ayyajiba Syafi'i dijawab oleh Imam Syafi'i bihukmaini dengan dua buah hukum. Dijawab dengan dua buah hukum. Fi surataini dalam dua buah surah, dua buah surah. Puh. Apa? Apa? Pak Mukhtalifataini. Pak ta'rifnya, Pak. Ayyajiba Syafi'i bihukmaini. Bihukmaini fi surataini mutasyabihaini. Oh, betul. Dijawab oleh Imam Syafi'i dengan dua buah hukum yang berbeza. Pak dijawab dua buah surah yang serupa. Walam yazhar dan hana lahir barang yang patut bagi perbezaan antara keduanya. Kemudian dipinah oleh sahabat. So yang pinah kala. So hikayah. Kemudian dipinah oleh sahabat. Jawaban Imam Syafi'i bak surahnya dipinah ke dia bak surah je. Pendapat Imam Syafi'i bak surah je dipinah kena bak surahnya. Maka dalam sebuah surah pun ikibit dua bah kaulan, dua bah pendapat. Dah dua pendapat.
pendapat mansus itulah nas dan pendapat mukharat. Maka yang terjadi betul al-mansus fi hazihi huwa mukharajun fi tilka. Pendapat yang genas bab masalahnya nyan adalah mukharat bab demikian. Dan mansus kira-kira al-mansus fi hadhihi pendapat nas bab masalahnya nyo mukharat bab masalah je. Pendapat nas bab masalah je mukharat bab masalahnya. Ka ino yang ino contoh le Imam Syafi'i di ketika ditayang le sahabat zakun sahabat Imam Syafi'i kiban hukum tersapu di atas sepatu tak sisa di atas sepatu di atas tak sisa di atas sepatu yang atas. Maka ni jawab oleh Imam Syafi'i kiban jawab oleh Imam Syafi'i hukumnya umada kata apa? Kemudian dijawab oleh Imam Syafi'i. Dijawab oleh Imam Syafi'i. Bak masalah al-ilm, bak yang di bawah. Hana umada. Sehingga bedah para sahabat nekias. Aca yang dijawab umada, nebe kena bahana umada. Aca dijawab berarti hana umada, nebe kena bak umada. Maka watai gekun hino, qaulun mukharat getakhrid. Tak getakhrid umada. Pak umada. Umada bak sapu yang bawah. Pakai umada karena kias banyak yang atas. Berarti bak yang bawahnya hino. Menyatakan le secara lahir. Ya kan? Yang nas Imam Syafi'i di sini adalah bak sebawah hana umada. Yang nas. Kemudian yang nas Imam Syafi'i bak atas adalah umada. Budah sahabat gerikayah. Gerikayah. Kibang gerikayah. Gepinah. Karena hana beda sapu atas dengan sapu uyup. Hana nampak perbezaan tuan-tuan. Bedah pendapat yang nas. Hideh bak sapu yang bawah itulah hana umada. Gemai kena bak pendapat sapu yang atas. Berarti hana umada hati. Menancit bak sapu yang atas mumada lebih ahli Syafi'i. Nyo nemai. Nicok atas yang di bawah ya hana umada. Sabar dengan titip sabar surah nyo na dua buah pendapat. Sabar pendapat nas menyawak surah yang di bawah mumada, pendapat mukharatnya hana umada. Pandang balik. Menyawak bawah berarti pendapat nas berarti hana umada, pendapat berarti kalau mukharat umada yang betul. Kalau sani. Sama dengan menyawak cak betul, tak cak betul. Pendapat benar sapu yang di atas yang mumada dan kelak Syafi'i yang nas, maka qaulul mukharatnya hana umada. Ka berarti menyatakan empat nah hikayah. Baik dua bau qaulan. Nya kalan le. Kapakan kana hana lahir daripada pukul sahabat pukul nya memang pendapat. Tapi kalau lahir pakan kana sampai ngaman mazhab. Berarti kalau lahirnya adalah menyatakan sahabat nak qaulul mukharat. Berarti sama dengan menentang nas imam. Menas imam berarti pendapat imam. Kan hikayah wajahan berarti. Nampak? Kan hikayah daripada dua buah pendapat wajah bagi man taqaddama. Sahabat yang terdahulu kebancit nyo hikayah qaulain. Nampak melayanan? Ka. Makanya yang stempel dengan mazhab ini adalah hana umada. Keyan berarti. Berarti menyatakan nama dua kata. Berarti kiban dakun batari khilaf buno na dua buah pendapat. Umada dengan hana umada. Berarti menyatakan pendapat yang kuat buno hana umada. Pendapat yang lemah umada. Pendapat yang lemah umada. Berarti kata dengan yang pertama. Berarti bak hana umada. Berarti kiban sampai dengan mazhab gecok bak tarik kata sampai dengan mazhab gecok bak tarik yang mukhalif bagi tarik kita tarik kata.
Sebab undang-undang merosak artinya nak nak yang pegah pukul ketentuan cara kala tempatnya halal lahir. Bagi ibarat di. Bukan. Nandu le. Kan ibarat ya, berarti nyo mandua nak dari kata. Boleh. Nam tulis harsa. Nyapa kecok sampai mazhab. Dan bermula boleh. Nanti punya mazhab Hanafi Madang. Kemudian dia kata lebat zuhum dengan yang pertama. Berarti yang pertama Hanafi Madang. Hanafi Madang. Lebat zuhum berkata dengan kedua alam. Berarti mazhab daripada ya? Daripada depan. Maka mencabutnya seorang yang lahir contoh ada. Maka mencabutnya seorang akan dan memotongnya seorang tarik. Ada tulis awal kada. Abang tengok hang ada pu pak ke sampai yang jelas ni. Yang sampai dengan mazhabnya pendapat yang kuat. Kantik cerita lom. Yang jelas le, nyo berarti pendapat yang kuat menurut mazhab mengenai tentang masalah bunuh sapu di bawah kaki, nyo Hanafi Madang. Kalau mukharat mumadar ke pegah. Tapi kultur Imam Nawawi ni pun sama. Pinggir sepatu sama seperti bawah. Wallahu alam. Mana wallahu alam? Berarti lagi kagak ni deh. Pak mentang kun le Imam Nawawi mulai dengan kultur nak akhiri wallahu alam, yang fa tamihu, yang pendapat yang kuat. Tak pendapat yang kuat berarti. Bunuh likat. Yang jet kau nyo ikhtisar di atas mentang. Kau kan? Munyo yang bawah hanjit. Yang samping. Maka ke ni no munyo dekat di samping pinggir, no sama lagi sebawah-bawah. Maka pak sama. Pak Hanafi Madang ikhtisar artinya.
Jadi punya menurut mazhab Hana Madar di tak iksisar, dia ada pinggir sepatu. Ya, kan karena pinggir tangan bawah. Karena pinggir tangan bawah. Berarti nukul tu le Imam Nawawi nya kan nupak stempel ke ditambah. Ditambah. Berarti yang stempel dengan mazhab itulah pendapat Imam Nawawi yang kuat. Ya. Hanya mazhab hadapan dengan pubat tarik kata pubat tarik khilaf. Kadang-kadang buat tarik kata kerana kata mandua. Yang stempel dengan mazhab adalah buat tarik kata langsung. Kaji Allah alam.